kulambesi yesithandathu ndathi lowo wawuqalayo umsebenzi omuhle ngaphakathi kwenu nguye owofeza. Zasibanthathakanye amantombazana kuye ndikuxelele intoba lowo wawuqalayo umsebenzi omuhle phakathi kwenu nguye owofeza. Mantombazana ithi God's plan is to call us to see obstacles or difficulties as spiritual growth. Licebo likaThixo hlangabezana nembandezelo, hlangabezana nemiqobo, hlangabezana nenzima ukuze sikhule emoyeni, ukuze sikhule elizwini likaThixo, ukuze sikhule ekumazini uThixo. Ndaqala ke mantombazana ndabuza umbuzo woba fanele ngaphi spiritual growth. Ukuthini ukukhula ngokwasemoyeni? Athi ukukhula ngokwasemoyeni, ukukhula emoyeni wakho. Uthi loo nto izinto zakho zayizona. Xa ukhulile namhlanje azifani indleko yakho okanye into yakho, ihambo yakho. Wawukhula ngokwasemoyeni ayinakufana neyayizona. Inakuba ingaveza isikhambo sesihle ngoba uhambo olu lokwazana noThixo personal journey yokumazi uThixo ngokunzulu nokugqibeleleyo. Xa ukhulile ngokwasebuthixweni, you allow the sufferings, all sorts of sufferings in your life. Ungavuma intoba imbandezelo zibe khona imiqobo ibe khona empilweni yakho. Loo nto yakhula ngokwasemoyeni. Ndizamela uletha injalo sisemantombazana. Ndifuna uqala kule ndawo. Mantombazana apha asikho ezulwini ngoba izulu lona xa kuthethwa ngalo kuthiwa izulu lona akukho zinzizi. Kuthiwa phaya ezulwini akukho zinyembezi. Phaya ezulwini azikho intlungu. Kodwa le nto ndifuna ukuxelela ngayo ngokuthi izulu lona sizawudibana nalo mantombazana tshona kwelanga. Kodwa ngoku thina siphila apha emhlabeni in a broken world, in a broken society. Sihlala thina kulo mhlaba ophumileyo mantombazana. Sinamantombazana asihlala apha ungekho relationship, ingophukanga. Sihlala apha mantombazana imiphefumlo yethu ihlala yophukile. Sihlala kweli lizwe lamantombazana lophuke kodwa kophuka nemikhonomi yayo. As a result, thina mantombazana will not have healthy minds because thina siphila phakathi kwesondo. Ngalo lonke ke ixesha mantombazana ndizapha ke ndizokuxelela intoba you shouldn't be surprised xa ubomi bungahambi ngendlela ebesicinga ngayo. You shouldn't be surprised xa ebomini bethu kusenzeka izinto ezibuhlungu. Kangangento yobana into endingayithetha apha kuni mantombazana yinto yoba xa ngaba kwesipilo kuthiwe uba uyintombazana eyazana noThixo, suka kwelaa lizwi lithi utheni ndim, endaweni yoba utsho ithi xa inongabi ndim ingangubani na. Ngoba kaloku ngoYesu mantombazana ndicinga intoba lithethile ilizwe lithi xa kunje kumthi omanzi koba njani na kumthi owomileyo. Ithi ke le mantombazana mandimxelele namhlanje oba ezi safaris nezi trials sinazo ebomini bethu kumele kona sibe nazo. Ngoba incwadi le yeBhayibhile lapha phambi kwam ayisithembisi into mantombazana oba xa sithe sakholwa thina asiyikuba nazo imbandezelo. Into endiyivapha yinto yoba le ncwadi yeBhayibhile
siyacela intoba ikhono ba isithuthuzele. Ngimamela apha-ke incwadi kaJohane amantombazana u-16 sesesahluko se-16 yilaa vesi ka-33 uyavuma apha ukuthi mina siyakuba nembalezelo ehlabathini yobelekani nami ngiyolisidlakani. Xa ndimamela-ke amantombazana ndikhangela intoba thelikale uThixo ezawuvuma okokuba thina sibangezeleke sidibane nale miqobo. Kodwa uThixo uyatsho mantombazana intoba siza kuyifumana uThixo akatsho kodwa uzawuvuma uThixo oba ezimpilweni zethu sithwale imithwalo engaphezulu kwamandla wethu. Kodwa xa sithwele le mithwalo mantombazana ukhona uThixo okokuba sithathe imithwalo yethu siyoyothula kuThixo ukuze zingaphindi ibuye sile. Ndiyamamela uMthunzi ngemini esithi ayisinguwe na owezayo ukuza kusithabathela le mithwalo. Uthetha umcimbi oxabanisekileyo othi kudala ndizamana nawo umthwalo wam. Wathi xa thetha lo mcimbi wamkhumbula uba ucinga into uThixo akazukuthatha umthwalo. Wathi asinguwe nabakade owezayo owezela thina ukuze sikhulule kule mithwalo. Ngale ncwadi kaYohane amantombazana iyatsho uba nina nonke nibulalekayo enisingayo ngumthwalo wam izani kum nanini kubuhlungu. Uyabona ke amantombazana uThixo let me say, God shakes things up. Thixo uyasiqinisa to direct us kusikhonzile, to protect us, ukusikhusela, to perfect us, ukusakha. Kodwa ngokuThixo esebenzisa ucinezelelo xa eza kukwakha ungaqala ungaqondi intoba lolu mqobo uThixo ukhona kuyo. Sometimes mantombazana when things are good on our ways ngexesha loba izinto zilungile we often forget about God. Siyathanda mantombazana ukulibala ngoThixo. Uthi kuba mna ndinale nkolo yam yobomi bam ndiyiqhubayo ithi le nto yokuba ngaba ihamba kwindawo eyehlelayo sithi uba ngaba le nto yomthebelezi ndingamazi uThixo ngoba ndicinga intoba kule nqwelo ngawam ngamandla ndihamba ngawo kanti laa mandla ayisingowam. Kodwa kuyenzeka ke apha endleleni xa ukwi-steering wheel sobomi bakho usukudibane ne-traffic jam, usukudibane nengozi, uqala ucinga into yobana ngelaa xesha ukuzihambela ubumlibele uThixo. Kodwa wofika kwi-traffic jam yobomi bakho bakho ubomi bakho ntombazana wovelelwa yingozi emveni kwale ndlela ibimthelelezi amcindi. Uthixo ngelaa xesha ntombazana into ayenzayo ufuna i-attention. Now we're starting to give people the attention because ngexesha ukuzixelela ngowakho amandla kanti kungengowakho amandla. Intona uThixo xa umisana traffic jam yokubomi bakho makume wenzela into yokukhumbuza into yoba ndisenguThixo, ndisenguThixo. Ndathi ke mna xa ndijonga mama ujenera amantombazana lethini yacinga intoba uThixo lo usebenzisa ingane kuze thina sisondele kuyo. Ukuba uThixo akanayisebenzisa ingane angekhe sisondele kuThixo. Mama kukho mantombazana yinto ile problem ucinga intoba ayiyondlulapha kuyo kodwa
ke yona i-problem. Into ile-problem ingapha kuwe kodwa wena uzixelele into yoba ayisiyo. Because khona la ingathi kuwe into enginamsebenzi deal with that problem because unayo laa ngxaki. Ngazibuza into yobana ntombazana le ngxaki ndinayo izawundithatha apha indibeke ethiya ngoba ingxaki ayicingi ngoomama bam ingxaki ithatha apha tshiyapha. Ingxaki izawuthatha apha iyokubeka endaweni elungileyo. Itsinga uzawuthatha le ngxaki wena ukufana uba awuthathanga iyokubeka endaweni engafanelekanga. That's the problem. Sinengxaki ngenxa ukwenza imizekelo yengxaki kodwa sometimes ngenza umzekelo ngerhathi. Kuyenzeka into yoba irhathi intombazana yilibe yingxaki ohamba nayo kangangento yobana ungaqapheli into yobana eli khathi does it direct you to anywhere. Eli khathi likusa kwanxabanayo. Eli khathi liyenza into yoba uzame utshijolo kuwe. Mamela ntombazana uyona ufikelwe likhathi uthixo ethetha kuye kodwa uyona wanekhathi wathi uthixo sithi hamba ubhekele iliva wasuka yena nekhathi lakhe wagola ukutshijolo wangena enqanaweni uthixo ukuyona wabheka emini wabhekela kasheshe kodwa uthunywa thina ntombazana uthixo uthunywe niliva. Iyenzeka laa ntombazana ingxaki enjalo uthi ngexesha uhambayo kanti wena unengxaki futhi le ngxaki nayo ikwenza into yobana ungayijongi into yoba izakube kodwa nendiyithandayo mantombazana kulo mqobo wale thanele uzibone kuyo ubungathi ithanele nasemantombazana yindawo emnyama futhi yaziwa nguwe yiklozethi yakho ulapha phakathi kwethu kodwa unale ngxaki uhamba nayo apha kule thanele. Thetha nothixo ntombazana memezithixo rilaya kuthixo hlala kukulukweni kukathixo ngoba kule thanele nguthixo ozawulapha isibane sezulu akukhombise oba bheka ngaphula ntombazana ngoba uyona awukhala esempini wentlanzi mantombazana uye wazivuma uyona uye wazivuma yaphela ikhathi yamangela into yobana intlanzi ithathe iyokubeka umhlaba seniniva. Mantombazana kuyenzeka into yobana ixesha elide ube kule thanele wonweba into encinci isingathi uyakwazi uthixo oba uza kukhuphela phi izithixo ngoba ithanele yakho yale ngxaki uhamba nayo yaziwa nguwe. Ayeka abantu belizwe angeke mna ngoba ndizakucebisa amacebo azakuphelelana ngoba ngamanye amaxesha uyakwazi ke mantombazana uba sengxakini senze kuhle. Uyakwazi nawe uba ube sengxakini mantombazana kodwa wena ngelaa xesha wenze kuhle. Ndizakwenza ke umzekelo ozawulenza uba niqonde ngoba mandithi uyasebenza kule ndawo uphangela kuyo ubone into yobapha ungumsebenzi othembakeleyo futhi ubone into yoba wena ungumsebenzi ohamba ngemigaqo ukubekho abantu abangehla apha kuwe abakubizela ebhungeni bathi masenze ngolu hlobo ngoba le nto izasithatha isikhuphe endawo uthi kuba wena uthembakele ekwenzeni kwakho ungavumi wale mantombazana bakujikela abantu bakukhuphele ngaphandle emsebenzini. Mamela ke into isenziwa nguthixo ngelaa xesha ukhutshelwa ngaphandle emsebenzini. UThixo besazi into yoba lizawuhamba mantombazana eliyelekenxe lenzeke uzawuva sewungekho kusithiwa abo bantu bathile wena babanjwa bagwetywa baneminyaka usindile wena kulaa nto. UThixo ubonapho kaloku singaboni khona. UThixo sikhuphe ingekaqali because uThixo uyazi ukuba there is a relationship ezawuba yimesi apha makakuthathe ngoba uThixo ndithe mantombazana ngamanye amaxesha uyasikhusela. Thixo uyasikhusela. Thixo uyasikhusela ngamanye amaxesha omama bam ingxaki esihlangabezana nazo zisaphethe ngoso lethu.
amaxesha ezimnandi sizifumanayo mantombazana xa sisifikisa kodwa sisilungiselela ingomso lethu kunje sikubekho egama lesilungu kuthiwa a problem it's a blessing in disguise because xa usengxakini awuboni wena into yoba ikhona le ngxaki apho izakubeka khona kodwa khona into efuna uthetha ngengxaki xhomekeka noba uyithatha njani khona le nto yoba ithile ngxaki yakho ikuwe uluze le nto kuthiwa i-perspective uluze le nto kuthiwa i-sense of humor uphele ngoku wena uthatha le ngxaki uyijongise ebantwini ufile sorry for yourself ingxaki yakho usola abanye abantu ngayo ingxaki ke ngoku osithathelayo ngoba le ngxaki ingiyo yakho le ngxaki bekufanele into yobana wena udlulayo ngayo kuthixo ukuze uthixo asombulule ndithetha loo nto mantombazana uba ndisazi into yobana sinengxaki ngengxaki sinengxaki ezinzindithi futhi apha kwezingxaki amantombazana sinazo kukho le ngxaki umphoxeko a-disappointment dealing with the disappointment that God has appointed our disappointment to be His appointment for your own sake, for the good reason. Le mphoxeko ujongene nayo uthithikelela uthixo uyi-appointile le mphoxeko oba ngabekho empilweni yakho kodwa awuziqaphele into endingayithetha yintoba kweli hlabathi sikulo siphila nezizithu zabantu ndikhe ndathi we live in a broken world bakhona abanye abantu ohamba nabo bakhona abanye abantu nokujelelana ophila nabo aba bantu njengoba uhamba nabo njena bathembile uyabathanda aba bantu basondezile apha kuwe futhi akho nto oyenza ungayenzi naba bantu kodwa into endiyithandayo yinto yobana ikhona into ongayaziyo ngaba bantu into yoba aba bantu abaneliseki yikharektha yakho ii-morals zakho emehlweni abo kwenza into yoba ube ngathi ubhetele once abantu ke mantombazana it's either your family is either sisihlobo it's either ngumhlobo kodwa awufikelela into yoba abone into yoba le nayo ikwenza uba wena ungahambi ye-flow you don't go with the flow bakubona into kuzenza bhetele you know into nabayicingayo it's only to harm you ukukwenzakalisa they still wherever they are they waiting for your downfall aba bantu hamba nabo ubathembileyo wena ubabona into yoba banguqobo ebomini bakho kodwa uthixo njengoba ndithe uthixo uyasifika kuba ngamanye amaxesha efuna usikhusela uthixo uyababona abantu wena ubabona abantu kodwa into eyenzekayo xa aba bantu besuka kuwe akubi mnandi mantombazana uyalinda ulilela la relationship ulilela la friendship iqhawukileyo wemleyilela kanti uthixo ubona besingaboni khona uthixo osusa abantu kuwe uthixo osusemuntu kuwe yeka lokwahambe yima valitsalo suyenziwe valitsalo suyenziwe ngokuthixo unesizathu sokuthatha abantu akususe kubo you know what uthixo mama ngakubhreyikha your leg akophumulele uthixo ungaqondi uva kabuhlungu uthixo ubonisa nja sakho futhi uthixo uzixelela kafuna ufike phambilana ihleliqolelwa kwana wena uboni loo nto uthixo ngoku udileyisa wena kulaa mantu wahamba ngawo angawakho wenzela into yoba ungafiki uthixo kulandawo ngokuthixo ubona sasingaboni khona uyayibona uthixo into yoba ikhona izinto zabakhona uthixo ngokukukhusela
ukusela athathe isihlobo uhamba nazo ngoba leyo nto kumele bakhuluma ngayo uThixo asukuthixo wasusaba abantu ile ngqaqo ulile kodwa funeka wazi into yoba uThixo mkhulu kunentshaba zethu uThixo nguThixo uThixo mkhulu kunentshaba zethu uThixo nguThixo. God uses things and problems to perfect us. uThixo uyasebenzisa izinto neengxaki uThixo usebenzisa le miqobo ukusakha yenjani into yoba yenjani le miqobo uThixo asakha ngayo kodwa ishorothe engabuka nayo yoba uThixo akasoze akwakhe ilanga likhanye ubuhle bobomi bakho kumhlobo. Grow this faster and deeper also in your darkest days of your life. These darkest days of your life. Ubudlelwane mama ile ntombazana mandithi nguzala ushiywa ubrada wakho sista wakho ile ntombazana uphulukana nomsebenzi le nto uyaziyo into yobana elikhaya lakho elizawuthi lime ngesonto sifumana kule msebenzi sukuphulukane nalo msebenzi ungena apha kwendibulu kagqirha uthi xa uphuma apha uphume uwile ngoba apha udiagnoziwe ugqirha ukuxelele into engekuyandanga ekwenza ucinga into yoba wena uphelile ubomi bakho xa uphuma apha nanjengathi umluze lo usondele kuwe komini awuyazi into kuzawuthini na ngomso kodwa imele ungakuxelela yona ntombazana yase-Cape District yinto yoba the very same things that discourages you are those very same things that develops you. Ezi zinto zizikubulalayo emphefumlweni lemiqobo ikubulalayo yile miqobo ikubusayo yile miqobo ikwenza wazane noThixo ngoba ukufumenele ntlungu uzawuya kubani ngoba uzawufika nawe ndinenyam kodwa oyena mntu ozawuhamba nawe kule ntlungu mnye nguThixo mantombazana into endifuna ucacisa yinto yobana akukho ubomi obuphefekthe futhi uba ngabana awukayifumani intlungu awukakhulu ngokwasemoyeni awukakhulu ngokwasemoyeni ntombazana yeyona nto ndifuna uxelela yona leyo because the pain is the highest cost of growing up. Pain yeyona nto ikwenza ukhule ngoba ngomso ufika umuntu enale ntlungu afuna uqonda uba wenza njani futhi zange ndenze ngenye indlela ndathandaza uThixo ndancedwa nguThixo yanto bendithe ndayithetha ndathi xa kukubi wayithetha noThixo uyakhumbula kule ncwadi yeBhayibhile uYosefu ngeli xesha amenengena emelelekenqeni efakwa ngabantu uYosefu wayethetha noThixo wayethetha noThixo mantombazana futhi uba ngabana mantombazana apha kuwe ihleli into yoba ufunde wayizalisa into yobana kumele ube nembandezelo ukuze uzokhula uyabona ukukhe walapho mantombazana neyiphi imikuthela izawufika kodwa izawufika imile iphinde igqithe ngoba wena uzawube unodonga lakho owoyama ngalo olodonga lakho ntombazana uyawazi amagama owabizayo oladonga xa umile lifike ikhuhlela livuthuze lisixelele into yobana lizawuhamba nawe futhi ngoba unale nto yakuthembileyo unothixo wakho uthathe ngogoba ukwenzela into yobana libethe ngaphezulu ligqithe sukuphakama mantombazana you'll be unshakable in life xa umazi uthixo into yobana ngexesha unembandezelo kumele uzikholelwe uThixo ngexesha unalelo nesisiqobo sobomi bakho kumele into yobana uzibise uThixo. Thixo ke mantombazana
is not interested on making our lives easy. The only thing is what is going to put in character. So it's only working is our character, because he doesn't care about your things. That is not true. Your material things, mantombazana, zizakuphelela. Don't bangele into yobana uThixo angasingeli kakhulu. Xa uThixo uhoye into yobana amane akuyeka ube sesaqhwithini, ngoba sesaqhwithini uThixo uyakwakha wakhe ikharektha yakho Thixo, ngoba izinto zelizwe nokungaba nazo ikhona incwadi ethi yonke into yelizwe iyedlula, ithi le nto zizawuphelela apha. Into uThixo ayifunayo siyokharektha. Siyokharektha mantombazana. Ndithe xa ndithetha nathi uThixo usebenzisa the diversity to inspect us, to direct and to perfect us. Lena nto efunayo ukuthi mantombazana ufuna uThixo siyi-trust. Trust God. Trust uThixo nakule nto ungayaziyo. Trust uThixo nakule situation that you don't understand. There's this situation that doesn't make any sense to you, because you don't see any perfectionism there. You don't see any correction. You don't see any production. But here is this problem. Olelwa kuThixo. Themba uThixo ngale ngxaki. Le ngxaki ungayaziyo ingenzi isense ebomini bakho, kodwa wena kule ngxaki izuThixo. IzuThixo mantombazana. Namhlanje andizibambe mantombazana ngenxa yamaxesha lakho, kodwa enemies of spiritual growth, the devil, the flesh and the world, the enemies of spiritual growth, zezinto zidakhe. Ubufuna ukhula uzokhangela uba ezi zinto zenza ntoni apha endleleni yakho yokholo. Inyama ungendawo, the devil, the flesh and the world, nehlabathi bangakufuna ukhula. Kodwa zeziphi ii-signs zoba ukhulanga? Abantu fanele into yoba siphuma apha ndizibhenge ngokwam uba ndindawoni na mna. Intense criticism comes easily to you. Le criticism wena unguwe, futhi wena unguwe, zonke izinto zezakho, uba balolulo lwakho. Try and give the other people the grace of God. You have knowledge. Unolwazi lwasentloko nguYesu. Mandithi olu lwazi lwentloko nguYesu versus ulwazi lwenhliziyo nguYesu. Ndithi ntombazana, ulwazi lwentloko nguKristu versus olu lwazi lwenhliziyo ngoKristu. Thetha uthini uba yitshoyo? Ngamanye amaxesha sinolwazi olukhulu nge-theology, which is imbali ye-theology kaKristu ilapha kunentloko. Kodwa eyalapha azibuza into yoba, do we have a relationship noKristu? Mandizibuze mna, ingaba ndinalo na ubuhlobo noKristu? Ngaphandle koba udakuvayisamapha eyazi imbali kaKristu, eyazi theology, kodwa mandibuze into yobana ingaba unayo relationship noKristu? Ngoba ngamanye amaxesha ikhombisa ukuthi le nto phakathi mna ndiyazi nje ukuliphasa, kanti andina-relationship. Ithi loo nto andikafuni. I'm still immaturity mantombazana. Mantombazana anger comes easily to you. Ungumntu onomsindo.
Uyakhawuleza uba frustrated. Uyakhawuleza ukuthi le nto sithetha apha iyenzile personal because ukule meko yoba masithi ndikule meko yoba andikakhulu because le meko ilapha ayisikhulu kodwa mna ndikhawuleze ndibe nomsindo umama upresidenti womama ndibe nomsindo ndithathe ndizise kuni ngoba ndikakhulu ezweni likaThixo. You don't accept constructive correction. Yes, sisilapha ke ngoku siyokha ingxakinye awunawulungiswa njani. Silapha siyokha futhi wokhile irayithi le nto yenzileyo qha iproblem awunawulungiswa njani because you always think that you are right. There is no such. Akekho umntu orayithi oko. Akekho umntu orayithi oko. Ukuvuma ukukrwetywa, ukuvuma uba kuthiwe kuwe hayi noko kule ndawo. Ithi loo nto xa ndivuma ndikhulile. Xa ungavumi le nto isuke ikubangela ukhukhumale, isukele kubangela ezininzi. Ithi loo nto awukakhulu iklasi ngokwasemoyeni kaThixo. Excessive self-esteem is a struggle for you. Ungazivi rongo, kubalulekile uba mhle, kubalulekile uzithemba. Kodwa ukuzithemba kwakho makungamcuzeli phantsi omuntu. Ukuzithemba kwakho ntombazana makungenzi into yoba umuntu lona azibone into yoba ingathi yena akafanelekanga. Ego yakho mayingamenzi lo muntu azifuneyo yoba akafanelekanga because faneleke kangaka. I-self-esteem yakho mayingamonzakalisi umuntu. Mayibeke yakho into nayo mayincede, mayingamchaphazeli umuntu. Bendizawukuthakuloo nto mantombazana ndityiwa lixesha kodwa andikwazi ukungatsho into yobana do you love your neighbor? Ndiyamthanda ummelwane wakho, ndiyamthanda umntu osebenza naye emsebenzini wakho. It's not about money mantombazana, it's about umuntu, the kindness onayo phakathi kwabantu abakuseko yakho, kubantu ohlala nabo. Ndibethwa lixesha kodwa mama andikwazi into yoba ndingatsho kula mantombazana into yoba lowo wawuqalayo umsebenzi omhle nguye oyofenza. nguPawulos lona uthetha la mazwi mantombazana ubhalela abaseFilipi, ubabhalela uPawulos esentolongweni kulo mhlaba waseRoma, ubanika ingqiniseko mantombazana ngoba bamkhumbule esentolongweni uPawulos. Lo Pawulos mantombazana uthetha ngaye apha ngulo Pawulos owayefudule nguSawule wasethathwa ngenye imini. Ngulo Pawulos mantombazana owakhe waphatha amaphepha esiyokutshutshisa amabandla kaKristu. Wathi bantu uPawulos mantombazana linguquko umhlaba waseDamasko mantombazana. Wamke linguquko apha mantombazana uPawulos wathatha yamkele hamba Pawulos uhamba Pawulos uyongena kuwo umzana uyixelelapho into uyenza into endiyibona apha mantombazana. uHananiya xa ethunywa uPawulos waqala wajonga ingomso likaPawulos lathi lizwi kuye hamba uye ngoba yena ndimenze wasisinya sendaba ezilungileyo. Uyakuthetha uyakubiza igama lam ezintlangeni kodwa mna into endiya kukubonisa yona ziindlela ezinzima ayohlangabezana nazo ngokuphetha igama lam. Mantombazana ndifuna ukuthi kuni kufanelekile oba sibe nezizibandezelo ngoba kaloku thina siphethe igama. Ngoba thina siphethe igama mantombazana bendicinga into yoba ndizawushumayela kodwa mantombazana eyona nto
igama kaloku kuthiwa thina iimpawu zikaKristu siziphethe ngomzimba wethu. Ithi le nto ibangela into yoba kungabi lula apha endleleni. UPawulosi xa efika mama kumhlaba selisa, wafika kukho indodana apha efinyawo wayiphilisa mantombazana aseKapa. Kodwa le nto yabangela into yoba amadoda amqulube ngamatye, mantombazana bendibazashumayela mamujenerali. Kodwa nxa ndizawuhlala phantsi ndiyamthanda uPawulosi kule nqanawa ibheke Roma. Mantombazana xa kuzawuthathwa indlela wabaxelela into yoba indlela lena iza kuba nenxwaleko futhi indlela lena izawuba nobunzima obukhulu. Wathi uPawulosi wayemenyanisele mantombazana ngoba kaloku uphethe mantombazana ndikhalela ushumayela mantombazana ibethwa lixesha. Wathi into endifuna ushiya kuni uPawulosi ngeli xesha mantombazana belapha emkhumbeni wabanzima. Uchithela umla abavalela ababonalanga ababona zinkwenkwezi baphelelwa lithemba lokuphila. Into abayenzayo mantombazana bathabatha izinto abaziphetheyo basiphosela ngaphandle. Mantombazana masiphoseni ngaphandle ezi zinto zisindayo apha emkhombeni. Mantombazana waphakama uPawulosi wathi xa thetha nabo wathi kwimiphefumlo yenu nonke akukho namnye yokonakala, ukhombe wedwa. Mantombazana wasabonakala xa ndinishiya endleleni yobuKristu. Mantombazana basikeleleni abo banitshutshisayo. Ndizawuhlala phantsi endicinga ndizawushumayela